Cette vidéo est dédiée aux nouveautés de la version 5.73 du logiciel EasyFab. هاد la version فيها beaucoup de nouveautés, c'est pour ça قسمناها en quatre vidéos. Dans la première vidéo, نهضروا فيها على la clôture de dossier. La deuxième, نهضروا فيها على la gestion électronique des documents في logiciel EasyFab. و la troisième, نهضروا فيها على la nouvelle méthode de calcul du bénéfice lors des échanges interpharmaciens. Plus هذه la vidéo اللي رانا نهضروا فيها دركا فيها كاع le reste تاع les nouveautés. La première nouveauté, c'est l'intégration du module de facturation électronique مع le fournisseur BioPure. كيما نعرفوا في l'ancien système, le pharmacien était obligé يروح l'email تاعه، يحل la boîte email, il télécharge le fichier texte هذاك، يعاود يجي importer في logiciel EasyFab. La procédure هذه elle prenait du temps. Donc شا درنا حنا؟ On a automatisé la procédure. Il suffit d'une petite configuration في logiciel EasyFab باش يتصل automatiquement مع l'email و il récupère les factures. Donc c'est une opération transparente, معناتها aucune intervention تاع l'utilisateur. Donc نجو هنايا، après bien sûr qu'on ait configuré l'email تاعنا مع le logiciel EasyFab, nouvelle facture, نخيروا le fournisseur BioPure, نديرو numéro de facture. Au lieu de saisir les produits un par un, نجو هنا e-facture, نلقاو les factures تاعنا automatiquement récupérées من l'email. Donc il suffit de choisir la facture, تخرج لنا، نديرو valider. Bien sûr, après vérification et impression des codes à barres qui sont générés automatiquement, نديرو la validation de la facture. هاد la procédure, elle est valable pour les quatre filiales تاع le fournisseur BioPure, la filiale d'Oran, Tizi Ouzou, Blida et Ouargla. حاجه الزوجه هي انه زدنا un nouveau modèle تاع le code à barres lors de l'impression. باش نشوفوا هذا le modèle جديد، هو paramètres, configuration, accessoires, imprimante code à barres. Bien sûr نكونوا خيرنا l'imprimante code à barres تاعنا، نديرو configurer. هنا l'ancien modèle, bon, bien sûr on peut toujours travailler les deux modèles. في هذا le modèle عندنا la date de péremption, numéro de lot, PPA يجو horizontal. في le nouveau modèle هنا يجو en vertical. واش غادي نربحو؟ كي يكون le numéro de lot طويل ولا ال PPA كبير، يكفينا la place باش يكون une impression correcte. ثاني حاجه وهي مهمه بزاف، c'est l'intégration تاع هاد l'indice. معناها chaque code à barres, plutôt chaque lot غادي يكون عنده un indice différent. واش الفايده تاع هاد l'indice؟ نهار اللي نبغوا نديرو l'inventaire pour trier les lots, par exemple عندنا un produit فيه 3 lots différents, au lieu باش نشوفو في هاد le numéro de code à barres اللي جاي صغير شويه، il suffit de regarder هنايا. Par exemple اللي عندهم le même code barre كاع غادي يخرجوا لنا ب le même indice M40، نجبدو M40 وحدهم. La troisième nouveauté, c'est l'optimisation de l'affichage de la fenêtre principale. في les versions اللي قبل كنا كي ندخلوا la fenêtre principale, il y avait واحد la jauge هنا كانت تتعمر وكانت تدينا وقت باش دير des traitements. هادوك les traitements درناهم ينداروا en arrière-plan، معناتها كي ندخلوا ال logiciel نلقاوهم واجدين. ديروا هنا un exemple، كي نجو ندخلوا directement تتشارجانا la page principale بلا ما تتعمر هذيك la jauge اللي كانت دير des calculs. كاينه حاجه واحده اخرى qui concerne la page d'accueil, c'est هذاك le message اللي كان يخرج لنا une fois qu'on clôture un bordereau Chifa, CNAS ولا CASNOS ولا hors Chifa، كان يخرج لنا message يقول لنا بلي un nouveau bordereau détecté, cliquez sur OK pour l'appliquer. حنا هذاك le message ما غاديش يزيد يخرج puisque les bordereaux جدد ils sont appliqués automatiquement في le logiciel, que ce soit pour les bordereaux ولا pour la nomenclature. Une fois نديروا la mise à jour تاع les médicaments في logiciel Chifa, ils sont chargés automatiquement في EasyPharm sans l'intervention تاع l'utilisateur. وهذا الشيء ربحنا الوقت بزاف. La quatrième fonctionnalité concerne la saisie تاع les factures Chifa via l'outil Easy Chifa Tool. نجو هنايا Easy Chifa Tool، كنا كي نفاليديو une facture هاد la fenêtre كانت تغلق، on était obligé de l'ouvrir manuellement. دركا راه كاين هاد la case à cocher، نكوشيو réouvrir après validation، معناتها une fois نفاليديو la facture هاد la fenêtre elle est automatiquement réouverte pour une autre utilisation. نديرو un exemple. Bon, انا puisque ما عنديش un lecteur, une carte Chifa, donc غادي ندير associer une facture غير pour faire l'exemple. Bon, هنايا une fois qu'on valide, la facture elle est validée, ensuite elle est réouverte pour gagner du temps. La cinquième nouveauté, c'est la possibilité de consulter le suivi du produit ou le suivi تاع le lot à partir de la fenêtre stock. Bon, نروحو هنايا stock, situation globale, par exemple Abufen, directement maintenant نقدروا accéder le suivi تاع le produit. هنايا نشوفوا le suivi تاع le produit. ولا نقدروا تاني نروحوا la situation détaillée, suivi du produit. Bon, la situation globale تخرج لنا le suivi تاع le produit ككل، معناها كاع les lots تاع le produit. Mais اذا رحنا من la situation détaillée تخرج لنا le produit plus le lot concerné اللي رانا نحوسوا على le suivi تاعه. Bon, bien sûr نقدروا منا تاني من le lot نعاودو نديرو tout باش نشوفوا كاع les lots تاع هذاك le produit. Sixièmement, c'est la possibilité d'imprimer les codes à barres à partir des échanges entrées. هنا كي نجو نديرو échange مع عند un confrère, une fois نسيزيو produit, عندنا هاد le bouton منا نقدروا directement نامبريميو les codes à barres كيما في les achats. La septième nouveauté concerne les produits secours. نروحو comptoir, produits secours, remarquez باللي هنا وين نسيزيو le produit secours زدنا un champ lot. هاد le champ, une fois نجو نسيزيو le produit secours نديرو le numéro de lot باش في ال déstockage, dans le cas وين يكونوا عندنا plusieurs lots تاع le même produit, on peut différencier بيناتهم. Huitièmement, c'est l'impression تاع les bons d'achat ولا les avoirs. من قبل كانوا هنايا في الداخل من la facture كان كاين le bouton imprimer. حنا دركا on l'a déplacé، رديناه هنايا. Donc هنا on a le choix, soit imprimer l'historique, soit imprimer la pièce. Donc on sélectionne la pièce, ونديرو imprimer la pièce pour imprimer le bon de réception تاعنا ولا l'avoir. La neuvième et dernière nouveauté تاع هاد la version وهي مهمه بزاف، qui concerne الجماعه اللي يخدموا ب la validation تاع la vente pour chaque utilisateur. معناتها à chaque validation d'une vente ou d'une opération financière يخرج لنا le mot de passe تاع l'utilisateur. هنا زدنا حاجه، chaque utilisateur عنده le mot de passe تاعه traditionnel, plus on peut lui générer un code à barre. واش الفايده تاع ال code à barre? On peut créer des badges où chaque utilisateur لصقوا له هذاك le code à barre في ال badge تاعه باش في la validation, au lieu de saisir le mot de passe manuellement, il faut directement le badge تاعه على le lecteur code à barre pour une validation rapide.